gracias a las nuevas vacunas. Sin embargo, los científicos advirtieron que se necesitan más. Vamos a ver, problema de encendido. Estoy notando. Vamos a ver lo que... No quiere prender. Entonces no alcanza ni a prender. Se ahoga. Y lo que estoy notando es que este tubo que va aquí, pueden ver aquí este tubito, está aventando la compresión por aquí. Cuando alcanza a prender, avienta la compresión. Se quebró, hasta se quebró el tubo que entra aquí al tubo del intake. ¿Por qué? Porque no soporta la compresión. Entonces lo que estoy notando también es que en un solo lado de las pipas de atrás del motor, del exhaust, del mofle, solamente sale aire por acá y por aquel lado no. Entonces lo que estoy llegando a la conclusión de que el catalítico está tapado y por eso es que se regresa la compresión y no lo deja prender. Entonces ahorita voy a desconectar el catalítico del motor de este lado, del lado derecho, y tratar de prenderlo para ver qué resultado tengo. Entonces vamos a hacer la prueba porque no alcanza a prender, porque la compresión se regresa al motor y no lo está dejando prender. Ya hice varias pruebas, presión de gasolina, ya hice diferentes y todavía sigue con el mismo problema, que no alcanza a prender. Y cuando alcanza a prender, avienta mucho aire por aquí, bastante, y eso no es normal. Entonces lo que está pasando es que no está desahogando el motor la compresión hacia atrás y por eso se está regresando y por eso no lo mantiene prendido. Entonces voy a levantarlo y desconectar el catalítico y para ver qué está pasando. Aquí estoy abajo, ya despegué este pedazo del catalítico en este lado y en este lado también, y al quitarlo están cayendo unos pedazos aquí de catalítico. Entonces tengo que despegarlo completamente desde acá arriba para sacar toda la pedacera. Entonces ahí pueden ver, está hecho pedazos el catalítico. Entonces esto es lo que está causando el que el carro no prenda, por eso se regresa toda la compresión. Ahí está, pueden ver. Entonces esto es lo que está causando el problema, que no lo puedo prender. Entonces este es otro catalítico y estaba observando que la parte de adentro está bien, ahí se puede ver ahí adentro. Entonces este pedazo está bien, entonces todo se está deteniendo aquí porque no tiene salida, se tapó. Entonces ahorita hay que ver, vamos a prenderlo para ver qué. No. Dale, espérame tantito, dale.
Esto es lo que... Aquí está todo. Todo esto se tapó. Sí, también está húmedo, ¿no? Sí, porque este lado está limpio. Sí. Pero el otro lado Yo fue el creo que se... Como se humedeció todo Sí. ahí, se Hay que sopletearle ahora para el otro lado, porque sí está todo. No, está pero bien bloqueado. No se mira luz. No hay luz. Mira, velo. Sí, no, ya le estoy viendo. A ver, acá. no era. Mira, velo cómo está. Pero no sale luz. No sale luz. No, porque está bien tapado.